Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah maghrib yang kami muliakan. Pada kita mendengarkan tausiah biasa diadakan setiap malam Senin, dan insya Allah akan dibawakan oleh Ustaz Muhammad Yusuf Ustaz. Kepada Ustaz, kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pammase, nennia akkamase simata, hidayah dan taufik. Kaki pada hadere maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabarakka. Satu ibadah yang sangat istimewa adalah taklim. Sampai-sampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, iyatu tau tudang-tudangnge mangkalinga menuntut ilmu, mangkalinga ceramah, ulama kita mengatakan 1 jam. Nasaba iyaro ko sijangngi te tudang, mapella onroanna tudang. Sebab Nabi itu mengatakan dalam hadis, seperti ketika iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna. Manessa moro tangkalinga. Maggalung bala de sedih. Iya. Harus jauh. Oh iya. Jadi, iyaro ko mallekku untae, namapella onroanna mallekku, sebenarnya itu dihitung 1 jam lamanya. Sehingga makkedai tau panritata sijang, karena di masa Nabi itu belum ada jam. Aga barakka'na, makkedai Nabitta, itu lebih mulia daripada sholat sunat 100 rakaat. Ada yang mengatakan 1000 rakaat. Ada dua hadis itu. Jadi, magai paddissengengnge namatanre ibanding sempajang sunna. Ko to melo maddekeng, makkeda massempajang sunna i tauwe ko 100 rakanna, dia butuh waktu itu sekitar hampir 3 jam. Tapi iyako mattuntu paddissengengngi tauwe, mangkalinga carama, pallawangenna bang mangaribie issae, Itu yase mopi naiya sempajang sunnae 1000 rakanna. Iya ko to melo maddeke magai. Nasaba iyaro sempajangnge de nulle lolongengngi te hakikat kehusyuan narekko de namakanja paddissengenna. Makanya ilmu itu penting sebelum ibadah. Makkiro sitongenna. Jaji yase itu paddissengengnge, na iya sempajang sunna, tania sempajang parellu, sempajang sunna. Iyanatu ampai tau panritata selalu mengajarkan itu tentang pekkui carana supaya iyaro paddissengengnge luar biasa, istilahnya paddissengetta nassabari nawedding makanja ibadah. Iyatu ampai tau panritata, namotu millau doangnge, de'to nasembarang, nasaba dia tahu. Yasengnge de nasembarang, yo ku idi yang penting mangillauki. Ulama itu tidak. Ulama itu engka memang to tu wettu nonroi millau doang. Nasaba Puang Allah Ta'ala memang melalui ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nappagguruangeng makkeda engka tu nengka wettu natabbukka pintunna langi'e. Jadi, engka nengka wettu iyatu dalam satu tahunnya, lalenna siulengnge, lalenna siminggue, lalenna 24 jam. Ya, jadi dalam sehari semalam itu, engka wettu ko tu memang Allah membuka pintu langit. Nah, iya ko tabbukkai pintunna langie, iya ko engka tau mangillau doang, maka itu doanya pasti tembus. Nasaba tidak terhalang. Makkiro. Masalah-salah seddimi. Ya, ye. Ndak, mic saya ndak. Satu. Suara dalam na tapake. Ye, suara dalam. Oh, iya. Ada ki. Oh, iya. Satu. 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 Iya. Aja. Jadi, iyatu paddoangengnge, Pak, pitu pintu langi, itu ada persyaratan itu nappa wedding natembus. Iparessa itu. Jadi, iyatu tu paddoangengnge, de takkeda tu millau doanna langsung tembus, tidak. Tapi engka nengka wettu, memang Allah itu membuka. Makanya doa orang tua ke anak itu, Nabi mengatakan tidak ada yang menghijab. Artinya degaga lawai. Degaga lawai. Wedding itu paddoangengnge langsung tembus tanpa melalui jalur pintu langit. Tapi selain itu, paddoangetta idi, engka wettu iyatu memang tembus. Jadi memang engka yaseng hari-hari pilihan. Ada hari-hari tertentu itu. Kega iyaro? Yang pertama Nabi sampaikan itu dalam hadis, yang pertama dalam malam 1 Rajab. Iya ko wenni 1 Rajab, usahakan di situ berdoa. Yang kedua adalah malam nisfu Sya'ban. Kemudian yang ketiga adalah malam Lailatul Qadar. Yang keempat malam hari raya Idul Fitri, dan yang kelima adalah malam hari raya Idul Adha. Itu hadis. Makanya, gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura, dan ini yang diajarkan para ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, makkeda, usahakangngi ko nadapi iyaro wettuero, kita banyak ibadah. Kalalu makkeda, jangan tidur sampai pagi, gunakan untuk ibadah. Iya ko nulle tauwe pannennungeng iyatu, amalia itu selama 1 tahunnya, nasaba sitaungngi. Itu luar biasa. Nasaba engka penjelasanna gurutta, Guru Zaini, kemungkinan ini yang diamalkan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sebab makkeda gurutta, Guru Zaini, kalau ada orang yang mengamalkan itu, maka jasadnya dijemput di alam kubur. De natenre'i tana. Iya ku ipalenna ni ko calori'na kiburu'e, itu pun sudah hilang. Ternyata ketika utanai gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum almaghfurlah, makkeda maga gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle wettunna ipasuru, nasaba alena pasuru. Memang wasiatnya gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, makkeda ko engkai gurutta ya, ko engkai Haji Fathuddin, alena musuro pasuruka, ko mate. Dan ternyata betul beliau ada, sehingga alena pasuru. Lau tanai gurutta, makkeda maga gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle ipasuru. Aga jawabanna gurutta? Naseng iyatu gurutta, upalenna namo okko calori'e taddettoni. Lau tanra kaing kafanna mappammulai ulunna lettu ajena itu tidak ada isinya. Tinggal kain kafan. Jadi memang ternyata itu salah satu amal rahasia yang dilakukan oleh ulama. Makkeda iya ko engka tau nulle de natinro ko tu selama lima malam itu, ditambah satu setiap malam Jumat. Ero. Jadi setiap malam Jumat, jadi enam ya mana? 1 Rajab, nisfu Sya'ban, Lailatul Qadar, kemudian malam hari raya Idul Fitri, malam hari raya Idul Adha, dan setiap malam Jumat. Siapa yang tidak tidur pada malam itu, hanya beribadah sampai pagi, maka iyatu tauwe de natenra itana watakkalena. Ketika diletakkan di lahat itu sudah hilang. Diangkat ke langit, dijemput oleh malaikat. Dan itu ada. Muawiyah kan itu dijemput oleh malaikat. Sampai-sampai Nabitta kan maselang. Nasaba makkeda Nabitta magi cahayana matanna essoe, nateddeng. Hanya matahari itu ada tapi tidak ada cahayanya. Nasengi Nabitta melo kama lino. Tapi ketika dia bertanya kepada malaikat Jibril, "Ya Jibril, magi matanna essoe nateddeng cahayana?" Aga jawabanna malaikat Jibril? Itu ditutup oleh cahaya malaikat. Malaikat e tutup. Nasaba magai 70.000 malaikat turun dari langit khusus datang mensolati sahabatmu ini. Nakkeda Nabitta, aga mana keistimewaanna na 70 mana sebbu malaikat no massempajangeng? Aga jawabanna malaikat Jibril? Dia tercatat di hadapan Allah, di sisi Allah adalah ahli surah Al-Ikhlas. Saba ternyata ya Muawiyah e, de nalabu matanna essoe ko purai mubba, ko de nabaca Qul Huwallahu Ahad sisebbu. De naubba matanna essoe ko purai labu, kecuali dia membaca surah Al-Ikhlas 1000 kali. Jaji akka 2000 nabaca Qul Huwallahu nasessu siwenni. Itu. Tapi meraji-raji ya curi ro. 1000. Waduh. Demi nalettu idi ko sisebbu to. Nah, ini. Jadi itu sebenarnya penting amalia-amalia khusus. Kemudian itu lalenna sitaungnge. Tapi engka lalenna siminggue, iya nonna wenni Jumat. Dalam satu hari, 24 jam, engka to wettu ko tu. Jadi lalenna siesso siwenni engka to wettu khusus. Kega iyaro? Ini waktu ya, bukan tempat. Apa iya ko tempat engka to onrong. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, dan Masjid Nabawi. Itu beda. Jadi di Masjidil Haram pun ada tempat khusus. Itu yang di Masjid Nabawi pun ada tempat khusus. Di Masjidil Aqsa juga ada tempat khusus. Di Masjidil Aqsa itu ada batu besar di tengahnya. Di situlah Nabi ketika ingin Mi'raj, situ sholat. Dan dia memimpin para nabi. Jadi itu tempat khusus. Di dalam masjid ini engka to tempat khusus. Ini yang ditempati imam, namanya mihrab. Tempat khusus itu. Jadi ko mabbicara onrongi. Tapi iya ko mabbicara wettuki, dalam 24 jam, engka dua wettu najello meto Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya tiga, tapi ulama lebih memilih ini. Kalau kita buka dalam kitab-kitab muktabar itu. Nomor siddi, Allah membicarakan tentang waktu sebelum masuk subuh. Iko mettama subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara beristighfar. Makanya saya selalu wasiatkan jamaah itu, iya ko melo ittama subuh sekitar 15 menit. Iyanatu pai makkeda sahara. Iyasengnge sahara makkedaki pidi makan sahur, makan di waktu sahara. Itu jadi makkeda makan sahur. Jadi ko makkedaki sahur berarti itu sahara. Iyaro sahara, Pak, cedde ladde'mi wettunna, cappa'na tahajud. Itu sekitar 15 menit lah. Makanya ulama Nabi itu mengatakan, "Akhirkan sahurmu." Usahakan ini cappa'na monroi manre. Nasaba memang di situ yang berkah karena waktunya. Magi okkoro saharae namakanja ladde? Nasaba okkitu wettunna no malaeka'e pole langi'e. Nasaba iyatu malaeka'e engka jaga ko essoi, engka to jaga ko wenni. Dan itu sama jumlahnya. Iyami natattamba iya ko engka utusan khusus. Eto? Misalna engka wali melo mate, itu ada utusan khusus. Ada waliullah yang mau diangkat menjadi wali, itu ada utusan khusus. Nah, ada yang mau didampingi, itu ada utusan khusus. Jaji malaikat penjaga malam sibawa malaikat penjaga siang itu siruntu yokko tu karena turun. Jadi ero malaikat dua shift malaikat. Iyanatu ampai sebenarnya iyatu sempajang subuh nasaksikan malaikat. Itu? De tu gaga sempajang de nasaksikan malaikat, sempajang loro nasaksikan, sempajang assara nasaksikan, sempajang mangaribi, sempajang isya. Tapi kenapa dikhususkan sholat subuh? Bahwa sesungguhnya sholat subuh itu disaksikan oleh para malaikat. Padahal namo loroe nasaksikan to. Bedai iya ko subuhe dua shift malaikat ketemu. Jaji malaikat penjaga malam sudah masih ada, engka mopi depa nenre. Malaikat penjaga siang itu sudah turun. Jaji siruntu yokkoro dua wettu. Iyanatu ampai sadaka subuh itu utama. Eto? Magi na utama? Karena memang keadaannya. Jaji iyaro wettue engka memetto wettu khusus. Makanya ko makkedaki memilih waktu untuk ibadah engka memetto. Ada itu. Jadi, tausahakan yokkoro, makanya kega makanja ibaca, ya paling-paling istighfar. Iyanatu ampai engka gurutta makkeda, yang paling bagus itu adalah sholat sunat taubat. Karena kita diminta wabil ashari hum yastaghfirun. Beristighfar. Di waktu sahara hendaknya engkau beristighfar. Iyanatu ampai makanja ibaca, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Nasaba makkedai Nabitta, nigi-nigi baca iya paddoangengnge, ko nabacai ko essoi, namate iyatu essoe, laijaming okko Puang Allah Ta'ala, manessai sa suruga. Iya ko nabacai ko wenni, namate iyatu wennie, maka ijaming sa suruga. Na duami onroi, onroi mate. Iya ko de to mate esso, to mate wenni. Iyami persoalanna ko de tabacai. Takka itu jaminan. Makanya, Pak, saya ketika diminta oleh gurutta membaca suratul Fatihah 100 kali minimal dalam satu hari, saya itu ndak, karena de napodanga padilana. Saya ndak amal, de, istilahnya biasa mau pigau Jumapi. Selain hari Jumat, meneri dia baca. Ketika saya diminta membaca 100 kali, baca ke 100 suratul Fatihah. Saya tidak biasa Jumapi baca, ku baca toi. Hanya amalan-amalan zikir yang lain saya amalkan. Ternyata ada kitab yang saya dapatkan kemarin itu, itu luar biasa, Pak. Ternyata iyatu ibellisi wettunna no suratul Fatihah, masemmeng siminggu, malasa. Malasa ibellisi, sampai-sampai semua raja jin itu datang. Pada idi makkeda malasai presidengnge, engka maneng menteri, engka gubernur e pole, lao siaraiwi. Nasaba de nulle marigaga, istilahnya biasanya dia berkeliling, monro matteru, de nulle marigaga. Sehingga para jin itu bertanya, "Malasa maga ko?" Nasa, "Deji umalasa maga." Gitu. Iya millasaika, napaturungnge Puang Allah Ta'ala, ya. Iya misi dia lasaika, naseng aga, naseng suratul Fatihah. Iya lasaika. Siminggu de natokkong. Magai, itanai makkeda magai. Naseng iya nasura, iya ko nabacai tauwe, de memetto mulle kalai. De mulle kalai. Iya nabacamui umma'na Nabi Muhammad, atanna Puang Allah Ta'ala, de mulle cau. Namo pekko batemu melo solangi, de mulle solangi. Iya ko nabacamui. Makkedai anggotana ibellisi, "Aga nape ipigau ko makkuitu?" Gitu tuh. "Aga nape ipigau?" Nabaca ko massempajang, makkeda ibellisi nabaca. Naseng aga nape ipigau? Naseng pakkuie. Apa iya ko melo yatte baca de nacocok dan pasti nabaca. Makanya itu wajib dalam sholat. Engka carana. Iya mani wedding yakkuragai makkokkoe nasengngi bellisi e, usahakangngi natakkalupa aja nabacai. Iya maniro, iya maniro pakkuragana. Itu iciddi mani bettuanganna palesangi paringerranna, na dena nabacai. Iyanatu ampai maega tau, Pak, untuk baca suratul Fatihah marejjing-rejjing. Kasiaga idi, paling ko sempajang parellu kan ya, 17 kali. Ko sempajang parellu ditambah sholat sunnah. Tapi engka tona tau, Pak, ko mani, ko nabaca ni mange mammekko bamani. Maderri toni de nasukku. Padahal iyana aga-aga nitau ladde. De, nitau ladde bellisi, nasaba de noto siminggu nalasai. Gara-gara iyaro. Jaji, ko meki cau i setangnge, iyana makanya, Syekh Ibnu Taimiyah, ulamana Salafiyah, gitu? Ulamanya Wahdah itu, Syekh Ibnu Taimiyah. Iyatu Syekh Ibnu Taimiyah, iyana pura massempajang subuh, nabacai suratul Fatihah akka 40, tapi cengang lokko langi. Laitanai okko muri'na, makkada, "Magai mubaca akka 40 suratul Fatihah ko ele?" Aga jawabanna? Iya ko engka aga-aga de ulle missengngi, aya ubaca na de ulle pahangngi, iyana pura ubaca suratul Fatihah, tappa wisseng. Itu. Jadi, iyatu suratul Fatihah pabbukka. Itu kasyaf. Jadi, barakka'na. Jadi, iyanaro nakkeda gurutta, baca ke siratu suratul Fatihah lalenna siesso, supaya magampang wissa ko engka aga-aga tattutu, istilahnya terhijab ko. Itu, engka aga-aga mui muingngerang, magampang muingngerang. Jadi, iya mettu itu di padakwae. Mesti memang tu ibaca iyaro. Apa maderri melo ipalettu aga-aga na teddeng. Makkiro. Jadi, iyanaro ampai makkeda gurutta, baca ke siratu, ternyata di situ hikmahnya. Lau lolongeng meni ko kita, nappa kada, oh, iyana pasenna gurutta. Itu. Apa iya tu ya, Pak, Bu? Iya ko paddissengeng, ai, manessa mabela mariawaku. Apa 38 sikelas, ringki 37. Ko pesantrenna gurutta ro. De wissa mangaji, 3 taung monro pesantren, de wissa mangaji. Memang nak temma na iteso ko gurutta Haji Patahudi, na de napalaba ka, apa de wissa mangaji. Patuli uki bahasa Indonesia mi ko melo ibaca Quran. Wettunna mabbaca, dan tapi barakkana ro gurutta paddoangenna dan petunjuk beliau bimbingannya itu sehingga ya sampai sekarang saya bisa ceramah, tapi engka paddissengeng nalengnga gurutta Senur yang mungkin jarang najama tae, Pak. Jarang. Saya dengarkan penceramah di Sidrap, beberapa penceramah itu depa nengka narampe tau ya. Kemungkinan de najampangi tau. Saya dapat sanad keilmuan ini dari gurutta Senur itu di Biren. Engka sempajang okko ulengnge, Pak. Namanya sholat sunnah utaqah. Iya ulengnge nonroi. Bulan Syawal. Seandainya tania appalanna sempajang sunnah, ko sempajang tarawih, ko Ramalang. Kede tania appalanna, Pak. Ipilei lebbirengngi jama iya sholat sunnah utaqah e. Nasaba ko pilihan keutamaan. Itu, tapi iya ko pahala memang karena barakkana uleng Ramalang. Aga gunana engka sempajang sunna atau ko lalenna uleng Syawal? Iya tomi ko Syawal ini jama, nalaba uleng Syawal, dena nawedding jama. Iya upidi ko Syawal i puasana mi tu dilallu to. Puasa sunnah Syawal. Yang 6 hari itu. Sebab memang Nabi mengatakan siapa yang berpuasa 1 bulan penuh di bulan Ramadan, ditambah 6 hari di bulan Syawal, maka itu sama kalau dia berpuasa 1 tahun lamanya, atau maka ada sepanjang masa. Yasengnge sepanjang masa, 1 tahun itu satu masa. Jadi pada ko mappuasai 1 tahun selamanya istilahnya. Jadi aja nakkeda sepanjang masa, jadi ko akkeda mappuasa matteru-teru, de. Magi ni rekeng 1 tahun nasaba sininna ibadae ikali 10 maneng tu. Pa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko ciddi deceng, ukali paggennaka ko 10. Jaji kan 30 puasa Ramalang dikali 10 berarti 300. 6 hari di bulan Syawal dikali 10 berarti 60. Naiya lalenna sitaungnge 360 esso, berarti 360 hari. Makanya 300 tambah 60. Iyanatu ampai makkeda pada ko mappuasai sitaung bujur. Di situ penilaiannya. Makkitu paddekenna. Jadi dekeng 1 tahun. Mega apa tau pak de nappuasa Ramalang, mappuasa Syawal bami. Nasa sitaung puasaku. Tau gimpe iyatu. Ini yang jadi masalah. Makanya Syawal itu diutamakan di bulan ini. Tapi Engka sempajanna jarang ibahas. Bisa kita buka dalam kitab Al-Ghunyah, karangannya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Itu ada. Iyasengnge sempajang sunna utaka, arua rakanna. Panguppuna Qul Huwallahu, akka 15 sirakang. Na arua rakanna. Tapi tadduang rakacci dibere selleng. Iyana to pura mabbaca Fatihah, ibacani Qul Huwallahu akka 13. Itu yang 15 kali, bukan 13, 15 kali. Jadi 30 surah Al-Ikhlas dalam dua rakaat. Makanya delapan rakaat, setelah salam ambil lagi begitu sampai delapan rakaat. Pada jumlahna tarawih. Makanya iya sempajangnge biasa nagabung tauwe. Iya ko najama wenniwi, naniakangi sholat sunat tahajud sekaligus utaka. Iya ko najama essoi, naniakangi sempajang sunat duha sekaligus utaka. Panguppuna mani de narubai. Itu di Qul Huwallahu ke 15. Aga padilana, Pak? Saya mengerjakan sholat ini hampir 10 tahun. Saya tidak tinggalkan. Mage de usalaiwi, Pak. Ko iya ko tamani Syawal, iya metomi tu wanti-wanti. Palamperi umuruku, Puang, udapi bulan Syawal. Magi wanti-wanti ya uleng Syawal, nasaba di sini saya dapatkan keberkahan besar. Okku lolongeng barakka'na iya, nasaba luar biasa, Pak. Lima barakka'na iya sempajang sunna utakaewe tidak ada pada sholat lain. Kega iyaro? Nomoro siddi, makkeda metui Nabitta, massompa Nabitta. Wallahi, demi Allah yang jiwaku berada di tangannya. Jarang tu haddese Nabitta massompa. Setiap kegunaannya itu Nabi bersumpah. Jaji lima keutamaanna nasompa maneng Nabitta tassiddie. Maka Nabitta, demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, siapa yang mengerjakan sholat sunnah utaka ini dan punya penyakit dunia, yasengnge penyakit lino, penyakit watakkale, tania penyakit ati. Apa ya ko lasa ati tu maraji-raji burai. Padega dottoro'na. Sikkiri. Lasa watakkale, iyanatu napake medis. Maka Nabitta, siapa yang punya penyakit dunia, na engka mo tau okko tu lino wedding buraiwi, maka orang itu yang akan datang mengobati. Dena datang langsung, itu dalam bentuk mimpi. Saya punya kitab Al-Mughni, itu kitab Mughni itu kitabnya Imam Al-Qudamah. Itu 10 jilid. Narampe Imam Al-Qudamah, makkeda engka tu karamana, engka anak muda ko Massere, nakenna peddi mata. Kempangangi matanna, sehingga ko massempajangi de nassempajang suju, massempajang liumi. Apa iya ko suju mapeddi matanna, de nulle suju e, sehingga liumi massempajang. Na napigau iya sempajang sunna utaka. Pas pura massempajang subuh di bulan Syawal, katulu-tulu iya miccui matanna ko Imam Al-Qudamah. Padahal jarakna onronna Imam Al-Qudamah dengan onronna iya anak muda ewe, 400 kilo lebih, 400 kilometer lebih. La iya miccui, naitami iya miccui matanna. Sisenna bajanna, saui matanna. Paja boro, taddengi iyaro gaga tadde bawang. Yakkutanana, nakkutanangi sibanna, keluargana makkeda, "Niga burai matammu nateppa paja bawang?" Naseng Imam Al-Qudamah, naseng, "Aja muabbelle." Kinrui pole nangka lettu ko mai na de nangka lokko mai. Ade ganola nasai de, alena buraika. Lama itu baru ketemu siruntu te Imam Al-Qudamah. Nakkutanangi. Makkeda, "Engka anak muda malasa ko Massere, mangaku iko gare buraiwi." Aga naseng Imam Al-Qudamah, naseng, "Iya tongeng tu. Apa matinro-tinro purana massempajang subuh massikkirika, nengka Nabitta pole iya, nasuro makkeda ammiccui matanna iya." Jaji wammiccui, mammiccu na naseng, pura iyaro pesedding, de gaga tau. Sisennai pasiruntu naseng i alena memang. Utanrai tappana. Itu padahal belani. Saya kemarin, Pak, terus terang, mudah-mudahan ini bukan riya. Saya hanya ingin bahwa ini yakin betul. Sebelum tama, ada acara NU kemarin di sini. Harlah NU itu tanggal 30 ya. Iya, saya itu tidak sempat hadir karena itu sakit. Saya itu 15 hari. 15 essona de wanre de winung. Itu karena tidak ada yang bisa masuk. Dan tidak bangun sampai-sampai dolo mak Jumat. Saya tidak pergi sholat Jumat itu. Nasaba de ulle tokkong, ndak bisa bangun. Sholat itu hanya sholat tidur, sholat baring. Tapi de ulo maddottoro. Magi de ulo maddottoro, nomoro siddi Covid. Yang kedua, ai Bakitangnga metto. Istilahnya saya itu kalau sakit begitu. De metto anu jolo, maka dia ko pabbura manre mo tu, tapi kalau rumah sakit jarang. Tapi saya yakin, makkeda de, wettunna bulan Syawal biasa, taung riolo, lau jama sempajang sunna utaka, pasti engka barakka'na. Pas hari ke-15, engka tau panrita, Pak, okko Amerika. Di sini ada tarekatnya, namanya tarekat Haqqani. Itu Syekh Hisham Kabbani. Engka tu ku Google ya tu, bisa kita buka Syekh Hisham Kabbani. Itu ulama sufi dari Amerika. Itu yang datang mengobati saya di malam hari. De naburai langsung nggak. Sampai-sampai istri itu kaget. Mage karena saya terangkat dari tempat tidur. Maseleng. Nasaba maselengi makkeda de nengka wanre, kemudian saya terangkat. Dan saya berbahasa Arab itu dengan beliau. Aga napodangnga? Mabbere selleng, nappa engka salawa nabaca, pura massalawa, napodangnga. Dia kasih tahu saya, ada air zamzam di atas lemarimu itu. Jadi, okki laleng kamarae pa engka lamari, okkoro engka air zamzam, nalenga biasa gurutta Haji Patahudi, depa nacappu. Gitu. Kada engka air zamzam okkoro, ambil itu. Kemudian di lemarimu di luar ada air hujan di botol gelas, di aqua botol. Jadi engka metto koro wae bosi itu air hujan di bulan 4 biasa utaro, pura udoang. Yang disebut dengan air Al-Quran. Makkedai pasigaru iyaro, kemudian kau minum. Setelah itu dia ucapkan salam, nappa madde, nappa peseddinga. Kemudian ka ibu e makkeda, "Magaki, kakak, magaka?" Nasa, "Kita tadi terangkat dari tempat tidur, maka de, alenga iyaro wae zamzam e, pasigaru iyaro wae bosi saliweng, malenga minum." Itu malam hari. Saat purana saya niatkan baca Fatihah kemudian minum, purai minum, pas elena, saya pergi ceramah di Cempa. Pinrang. Elona maccarama, palo kajo mamotoro elena maccenne, magala, samanna tedding ero lase. Pas itu lona matasia. Dan tidak, dena gaga, bettuanganna. Alhamdulillah sembuh total itu, tanpa makan obat. Hanya itu, itu pun hanya satu kali saya minum. Makkedaka, ini barakka'na utakae. Karena saya sudah tiga kali alami, sampai ibu itu di waktunna wisuda, Kak. Orang tua saya itu yang ibu, itu keluar dari kalambu, massu pole bocok. Karena ada orang yang masuk dalam kalambu itu yang mengatakan, "Saya adalah Laskar Jundullah. Ini yang kau baca untuk sembuh dari penyakitmu." Nappa madde, sampai-sampai indokku ro massu pole bocok, maselang. Keda niga taiyaro? Kaka ajabanna tadi. Dan itu ternyata begitu, Pak. Makanya yang saya yakini karena Nabi bersumpah, dan ternyata betul. Sumpah Nabi itu luar biasa. Jarang tu haddesa Nabitta massumpah. Makanya itu kalau saya sakit, tolia mitu pakai prinsip de. Iya ko lasa maladde, iya pasti engka burai matu. Itu. Tapi dia tidak datang, hanya kayak begitu melalui mimpi. Makanya kibaca kitab Imam Al-Qudama, memang Imam Al-Qudama itu mengatakan itu fadilah utaka. Dia sampaikan langsung, itu fadilah sholat utaka. Dan inilah sholat yang jarang orang lakukan. Yang kedua, iya ko engka anakta memang caji paccarama, paddakwah, tajama laloi, suro jama. Karena Nabi memang mengatakan, dia akan diberikan ilmu pada lisannya, diberikan ilmu pada kalbunya, dan diberikan ilmu pada aklianya. Sehingga dia bisa memadukan ketiga hal itu. Jadi, diberikan ilmu hikmah, kata Nabi. Jadi, diberikan kemudahan memahami ayat-ayat Allah, memahami agama, dan diberikan kemudahan untuk menyampaikan pesan-pesan agama. Itu hikmah itu. Jadi, iya tu ya, Pak, Bu, iya ko keluarga runtu ka naseng, Pak, kan ya biasa. Iya na biasa, de nengka na bicara, Pak. Ketua nana ko mabbicara makkeda, "Elo ka au." Itu makkeda meka lao, makkeda mi elo ka au. Makkoro biasa bateku mabbicara. Artinya, sehingga itu ilmu yang dikasih gurutta, iya mau amalkan. Allah akan berikan kemudahan. Dan saya rasakan betul itu. Itu ampai, Pak, saya selalu ada anak di pesantren itu, kami tahu, tapi de upoda maneng. Hanya beberapa itu saya tunjuk, panggil, lakukan ini. Pigau iya sempajang. Ada tiga anak itu yang saya kasih tahu. Ternyata alhamdulillah, dua orang itu sudah ada di Mesir. Yang satunya ada di UIN Syarif Hidayatullah sekarang. Itu tiga orang yang saya ajarkan sholat sunnah utaka. Jadi memang ternyata, Pak, barakahnya itu luar biasa. Makanya saya wasiatkan, de' to tu nakkeda wenni-wenni pa ijama. Tidak. Namo akkadua mi tajama lalenna siuleng. Engka lalo tau panrita makkeda namo cicemmi, yang penting pura mujama. Karena engkau akan dapatkan berkahnya. Cuma lebih utama kalau mampu ipatungka wenniwi selama 1 bulan. Jadi iyaro na panguppuna Qul Huwallahu ka-15. Dan iyako lettu arua rakanna, lettu pi arua rakanna, nappaki mattasebbe. Tasebbena ro 70. Aga ibaca? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Iyaro ibaca. Jadi subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim 70 kali. Nappa massalawa ka-70, tapi salawatna sembarang. De' to gaga makkeda mutlak makkoe, tidak. Yang penting salawat. Jadi itu 70 kali, 70 kali. Itu barakah. Kemudian yang ketiga kata Nabi, massompa to Nabitta ya. Demi Allah, ketika orang itu berutang, ya ko iyatu tauwe engka inrenna, namelo tongammu waja, suruh lakukan sholat ini, maka tahun itu dia akan melunasi hutangnya. Itu barakahnya itu. Jadi itu utaka itu. Kemudian yang keempat, sumpahnya Nabi, siapa yang ingin melakukan perjalanan untuk mencari rezeki, ya kui pabbicara gini, gini, gitu melo sompa. Massappa-sappa dalle, suro jamai ya taungngero, maka pasti akan berhasil dalam perjalanannya. Itu janji Nabi. Makanya, ini sumpahnya Rasulullah. Kemudian, setiap dia sujud, no, maka Nabitta setiap dalam sujudnya itu dihitung orang mati syahid. Jaji akkasiagai suju, arua rakanna kali dua, berarti 16. Kita dapatkan 16 kali pahala orang mati syahid setiap satu kali mengerjakan. Itu. Jadi magampang mutu ijama, makkeda ka onna iya ko massempajang tahajud ki, tapasiniani. Makkeda bani, usolli sholatu sunnatil utaqa raka'ataini. Iya ko meki kasigabung bahasa Indonesia bani, bicara ogi ki. Wakkattai massempajang sunna utaqa dan sholat sunna tahajud dua rakaat karena Allah Ta'ala. Tiga pasisambung di matteru. Ciddi mani tajama na dua talolongang. Pada mi sholat puasa sunna Syawal to. Engka palabai makkeda weddingi pasigande sibawa qada itu. Engka palabai, termasuk Syekh Ati As-Sakar kan napalaba. Makkeda boleh, Syekh Ali Jumma juga membolehkan. Boleh menggandengkan niat sunnah dengan fardu, tapi dena wedding paccio parellu ko sunnah. Sunnah ini maccio ko parellu. Beda, jaji akkadaki wakkattai mappuasa qada Ramadan dan puasa sunnah Syawal. Aja takkada uniakeng mappuasa sunnah Syawal dan puasa qada. Aja mupalaiyoloi sunnah nappai monri wajie. Palaiyoloi wajie mupaccioi sunnah. Makkiro yattempelekangi sunnah. Oh, de' topa natama di. Saya kasih pas waktunya nasaba saya punya acara di Pangkajene, takziah di rumahnya Pak Ustaz Muslimin. Jadi, penting ya. Makanya ini sholat sempajangnge, ya tomi ko Syawal. Maka masih ada Syawal ini. Kayaknya masih ada 5 hari ya, 6 hari ya, 5 hari. Jadi wedding mopa tajama. Tapi ya nalaba uleng Syawal, tapappisauni. Karena itu sholat ini hanya di bulan ini. Ya naliwengi dena, pada tarawewe, ramalang tomi bawang, ya naliweng ramalang. Aja na tattarawe. Itu, ya kan makkiro. Ya makanya ini sholat, sholat khusus. Jadi itu ampai Pak, saya tidak pernah tinggalkan sholat ini. Walaupun istilahnya pasti ujama kokki bulan Syawal. Den maderri mi makkeda dena rutin setiap malam, tidak. Begitu. Tapi yang jelasnya pasti saya lakukan karena berkahnya itu luar biasa. Itu berkahnya luar biasa. Nasaba memang iyatu ampai makkadaka ya, ya kongka na ta memang caji paddakwah, na amal kamu ye pasti itu. Karena Nabi bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya." Nassumpah metto Nabitta. Jadi, ya ko Nabitta massumpah berarti itu sudah connect, itu ilmu laduni. Tania sembarang. Ya, makanya ya idi punna lasa, maderri makkeda de nissengi dottoro kada lasa aga je tu, lasa fisik ya, bukan lasa batin, lasa fisik. Apa iya watakkale itu sibawa batengnge sisalai. Iya ko watakkale malasa, Pak, namona supalekko cia to tama. De namelo. Makkeda maka kanja inu sarabbae, iyana to malasa pajai. Tellu taggo ni minum mapaini. Iya, Pak, watakkale malasa. Tapi iya ko batengnge malasa mako to. Makoto, nappai eppa aya nabaca imangnge tuli massemmeni. Bettuangenna roko no. Magai tau malasa tinne tu. De nulle tarimai. Nasaba makanannya kalbu itu ayat zikir. Enengka tau mangaji, nappai silampa na mangaji, na tuli mangale-ngale, na tuli mapesse na matanna. Tau bettuangenna taisengenni atinna iyatu. Ka de namettama. Iyanatu ampai makkeda guru, Nabitta, perbaharuiwi. Yasengnge perbarui, upgrade. Ento, iya ko engka komputer lamba loading, upgrade i. Mega ladde tu je roppona. Namo HP tu ko mega ladde gambara'na tama aganna ko mai. Tuli maccenne-cenne mi makko acia tabbukka. Magai nasaba mega sampah. Namo atie makkoto tu, massempajangi ceje kone. Ena melo sisambung, berarti malasa iya tu. Engkana tu nappagurungang Nabitta, "Jaddidu imanukum bi kalimatin la ilaha illallah." Tapi mega tau baca sikkiri, dega perubahan. Nabacani la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nakkasiratuni nabaca, de je gaga. Nasu tuli baca moji, Ustaz. Akkasisebbu lalo ubaca, ina tuli makkomoi, berarti engka masalah okko sikkirita. Tania baca, engka masalah. Apa iya nengka lampu yattodokeng na de natuo. Dua mi kemungkinan. Yako de napettu kabalna mate balongnge. Makkiro. Mate balongnge. Iyako engka tau massikkiri, na de nabaruba peneddinna, de gaga narasakan, de gaga leappa peneddinna. Berarti iyako tania bacana sala, atine to tattutu. Pada rona makkeda ko de nakabal, pettu balongnge mate. Makkiro. Makanya zikir itu mestinya ditalakki. Talakki. Yasengnge talakki, minta langsung kepada ulama yang tembus kalbunya. Iya tembus atinna. Saya mengambil talakki zikir la ilaha illallah itu di Aceh. Magguru mau ke pesantrengnge, napagguru gurutta ko kampus e, di S2 pun kita pelajari. Ibaca tapi de, biasa-biasa. Tapi ketika mengambil sama ulama yang tembus kalbunya, diminta untuk ditalakkikan, itu hanya tiga kali dia baca langsung connect. Iyanatu nakkeda al ilmu fis sudur, iyatu paddissengengnge okkui atie, de nokko kitta'e monro. Dan ini yang banyak orang keliru. Itulah pentingnya mengaji ketemu. Nasaba connect itu. Tapi itu ditalakki. Makanya saya bisa sampaikan, Pak. Cuma saya tidak dikasih ijazah talakki zikir. Makia. Iyaro la ilaha illallah kuibacai. Menurut hadis Nabi yang diajarkan kepada langsung Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Iyaro Ali ditalakkikan langsung oleh Nabi itu la ilaha illallah. Dan inilah yang menjadi patokan ulama. Jaji iyatu cara baca la ilaha illallah itu ada panjang, ada pendek, ada berhenti sedikit, kemudian ada yang ditebalkan. La ilaha illallah. Kita coba nih. Coba itu. Ya, ko makkeda bami, la ilaha illallah, la ilaha, tidak ada. Tapi kita coba gero. La ilaha illallah. Akkatellu mita baca, ya ko de nokko mitti e, okkileang. Karena memang itulah yang membuat connect. Saya ditalakki langsung itu, Pak. Tates ni gare. Tapi engka pesanna Imam Nawawi. Ya ko purai massikkiri, jangan minum. Jangan minum air. Ko purai massikkiri, maderri tu serre bulu-bulu e, maderri samanna tarakka pappeneddingnge, maderri mapesse nyawae pole laleng, maderri to tu serre bulu-bulu e, maderri to tu ada lain. Kadang kita menangis, kadang keringat bercucuran, padahal de namapella pappeneddingnge. Kenapa? Karena itu adalah jin terbakar dalam tubuh. Dan itu keberkahan zikir. Makanya Imam Nawawi mengatakan, "Jangan minum. Biarkan dia terbakar. Nanti dia berhenti panas, baru kau minum. Kecuali sholawat. Pas selesai bersalawat, kita disunnahkan untuk minum. Karena itu ambil berkah." Sisala. Jadi, iya ko purai massikkiri, la ilaha illallah, istighfar gi, subhanallah, jangan minum. Tapi mega idi runtu tau ko mattarawei, iyana pura mabbere selleng mala siwai ninung cedde. Napa makkeda malai, engka lasanna mati tu tau. penjelasan Imam Nawawi. Aga? Tatteme-teme matu itu ko macoa-coa umuru. Itu. Makanya tubuh itu harus dibakar dengan zikir. Makanya kemarin Doktor Buya Ar-Razi itu mengatakan, usahakan ketika engkau selesai berzikir, jaga kondisi tubuhmu. Bettuanna aja mupinungi, aja mupanre jolo. Biarkan dia. Taru jolo. Tennapi pappeneddimmu, pajapi mapella, kemudian kau minum. Karena itu membakar jin dalam darah. Itu caranya. Itu ampai ko tau makanja sikiri, napa makanja maderri miti wae matanna, maderri to serre bulu-bulunna, kayak biasa kadang terangkat pappeneddinna, pada ko tarakka, pada ko de narasakan elena tudang. Itu adalah zikir. Kan jin memang begitu, mampu mengangkat perasaan itu. Tapi ketika kita mengucapkan zikir itu, maka dia akan keluar. Pelong itu, Pak. Ina tu ampai tau panrita ko tembus yoko tu itu luar biasa. Cuma kadang kala idi, ya kui baca ni iyaro, na mammula ni serre bulu-bulu paje. Magiro, ternyata ke setan. Ipappisaui. Padahal mestinya ditambah ritmenya. Itambaiwi. Jaji aja na to leppang, tambaiwi okoro, ditambah. Iya ko biasa ki massikkiri bangsa gangka kasi sebbu, mega tau makkeda, "Ah, mega ladde'i." Iya, ko bangsa nata, Pak, de na mega, apa mega dosata. To? Iya sahabat e dega dosana. Iya ko nabaca ka 70, langsung jebol masuk, nappa ka pitu, tamani. Iyo puidi, mega ladde'i pallawana. Akka 100 ibaca depa natembus. Itu mega ladde'i pallana. Nah, itu maka je ko engka waju-waju marai ladde. Isabungi dena memang busa sabungnge. Iyana de napura yaggenrungeng, nappa lai sika, nappa lai remme, lai rinsoi, nappa i backling, nappa i pita mapute-pute. Itu magai, mega ladde dosana, mega ladde carepana. Namo ati makkoto, iya ko macarepa mui ati, Pak, magampa mui bissai, iya mi ako taisengeng, ina marejjing. Itu, iya na berkara. Makanya itu tadi, kalbu itu harus makan. Iya ko watakkalewe de nanre lalenna siminggue, maka dia pasti capek, loyo. Kalbu pun begitu. Ruh, iya ko de nanre ruwe lalenna siminggue, maka dia pun akan lapar. Iyanatu ampai mega tau ruhna tidak seimbang. Dena makanja, massikiri dena mekone, massempajang dena mesisambu, mangaji te cakkaruddu, makkatoba te matinroi. Tapi iyana salai masigi e macakka matanna. Bettuanna tappa masua. Mangaji cakkaruddu, senna lao liu dena me matinro matanna. Bisa je malasa, demu malasa. Makko bettoi. Pade watakkalewe, iya makanja mi mau, tapi iya muanrei. Dena me tama mapai. Nasaba magai malasai watakkalewe. Makko matitu ko malasai atie. Maka bersihkan kalbu dengan zikir, bacaan Al-Quran, dengan sholat taubat, kemudian basahi dia dengan air wudhu. Menangis di tengah malam, memohon ampun kepada Allah, itu yang membuat hati kita lembut. Bantu fakir miskin supaya hatimu mudah tergerak. Doakan orang lain dan minta keberkahan ulama, sering berziarah ke kubur untuk menguatkan kalbumu. Bersilaturahmi dengan orang-orang alim supaya energimu bisa dijaga. Makitu pesanna gurutta. Mapa iya tu ko tau panrita yewa sibawa, ina lemme mattoi. Pu Ima yewa sideppe tudang, ina sisala memattoi. Makanya ko mega banyak bersilaturahmi dengan ulama, maka di situ cara menjaga hati dari luar. Tapi menjaga hati dari dalam, jangan terlalu banyak prasangka buruk. Iyanatu nakkeda gurutta, pegaiwi kapang madecemmu, aja na mega kapang majamu. Iya na mega makkokkoe cede-cede, ai, ai. Inakkeda, ai, anu kapa, ai. To? Namo moni mi manu-manu, ai, mate, mai sima, kasi tau me mate. Cede-cede, ai. Itu yang sebenarnya yang harus dihilangkan. Pegaiwi kapang majamu, narekko meloko salama. Nasaba iya ko mega kapang madecemmu, paddoangengngi iyatu. Itu. Jadi makku itu sitongenna. Dan ini penting saya wasiatkan kepada seluruh jamaah. Ini sudah masuk waktu Isya, manfaatkan itu. Banyaklah berziarah kubur. Tapi kalau massiara kubur, cuma demi nirulle di pada Nabitta massiara kubur, Pak. Pak, itu ziarah kuburnya Nabi itu hanya setiap malam Jumat. Wenni Jumapi nalo massiara, nanti menjelang subuh baru pulang. Nasaba okko memang topi ro nakone atie narekko yulle massiara pada malam hari sendiri. Tacobani gare, cadiditta laoki buru'e merasakan bahwa kita pun sudah mati. Iyako oni-oni balati mani yangkalinga hanya bunyi jangkrik, degaga keluarga, tidak ada cahaya, kita hanya melihat batu nisan. Mata itu, Pak, ketika gelap gulita tidak ada cahaya, maka dia akan terbuka cahayanya dari dalam, sehingga anu mapettangi pun akan kita lihat. Itu mata. Tapi iyako masuai cahaya, natappa padde, tappa tadde pakita. Tapi iyako engka tau, Pak, tengnga benni de mettoga cahaya nita, maka cahaya itu muncul dari matanya sehingga dia bisa melihat sesuatu. Makitu. Jadi itu mata engka kelebihanna. Jadi itu, makanya ketika dia ziarah kubur jangan bawa senter, lao banni ko tu batu nisannya, lama di situ membuka mata, kemudian membacakan Fatihah kepada orang meninggal, mengirimkan doa, kemudian kita pun mengingat kematian, insya Allah kalbu akan mudah terbuka. Iya ko kiburu tau panrita siarai, kiringangi Fatihah nappaki millau barakka. Aja nako to matewe. Akkadaki, "Eh Puang, talengnga barakka wija-wijakku siba keturunakku, pada barakka engkae talengngi tau panritae." Itu yang diminta. Itu namanya tawassul. Yang tidak boleh itu tawassut. Kega, "Oh Puang anu, passalama iya nak, aja mukke." Iya tu mega. Pura mappabotting. Hei, kami nappo pura pabbotting. Aja musokkangi, aja mulasai, aja mukke ko mamotoro. Tau kunru iya, itu biasa tawassut dan itu musyrik. Yang boleh itu berziarah kubur, mendoakan orang yang meninggal, kemudian minta berkah kepada Allah sebagaimana yang diberikan kepada orang itu. Dalilnya, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim." Lalenna tau mualengnge pappedalle, nikmat kewalian, nikmat ilmu, nikmat karama, nikmat keberkahan, itu yang kita minta. Aja anak tabawang, berikan keberkahan anak dan keturunanku. Pak, mega tau anakna mi, anakku, baineku, sehingga appona betta. Anak dan keturunan supaya maccio maneng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi.